Mae'r dull trochi yn ffordd o roid I blant beth sydd yn digwydd pan mae plentyn yn caffael iaith yn naturiol. Pan da ni'n caffael iaith, mae'r iaith gyntaf da ni wedi ddysgu yn rhywbeth sydd yn amgylchynu ni. Da ni'n clywed yr iaith yn y cartra, da ni'n siarad yr iaith ac yn y blaen. Ond pan mae rhywun yn dysgu ail iaith, tydi yr amoda ddim cweit yr un fath. Felly be mae y dull trochi yn geisio I wneud ydy ailgreu I ryw radda lle, y math o brofiadau mae'r plentyn yn gael pan maen nhw'n dysgu iaith gyntaf. A felly mae'r dull trochi yn caniatáu'r plentyn glwad mwy o'r ail iaith yna na fyddan nhw petawn nhw ddim yn mynychu ysgol neu feithrinfa lle mae'r dull trochi'n cael ei ddefnyddio. Yr hyn sydd yn gwneud y dull trochi mor effeithiol ydy bod yn seiliedig ar egwyddor weddol syml, sef bod ni'n manteisio ar oed y plant, ac maen nhw mewn oed lle maen nhw'n caffael iaith. A dyna di'r peth allweddol fan hyn. Dyn nhw ddim yn dysgu iaith, maen nhw yn y broses o gaffael iaith. A mae caffael yn broses anymwybodol. Mae o'n dod o lle da ni'n clywed pethau yn cwmpas ni, a mae plant bach 2, 3, hyd yn oed o enedigaeth a dweud y gwir, beth ydyn nhw ydy peirianna caffael iaith. A beth mae'r dull trochi yn wneud, y cymryd mantais o'r cyfnod yna I wneud yr un math o broses. The Immersion Method employs a number of different strategies, and it involves things like drilling, which basically means replicating some features of a language. It could be some sentence patterns, but it's all done in a fun way. So it's done by rhyming, it's done by singing, and all those kind of things that children really respond well to. Mae ymchwil yn dangos bod plant hyd yn oed yn flwydd a hanner, 2 oed pan maen nhw'n cychwyn cyfathrebu. Mae ymchwil yn dangos bod plant yn gallu yn syth bin adnabod pa iaith I ddefnyddio efo pa unigolyn. Felly os di plentyn yn cael ei fagu mewn cartra lle mae un rhiant yn siarad un iaith a rhiant arall yn siarad iaith arall, mae'r plentyn yn gynnar iawn yn sylweddoli pa iaith maen nhw'n defnyddio gyda phwy. Felly tydi'r cymysgedd yna ddim yn digwydd, dydy o ddim yn sioc iddyn nhw bod nhw'n siarad un iaith efo rhai pobl a iaith arall efo pobl eraill. Mae'r dull trochi wedi bod o gwmpas ers y 60au ac mae o'n dull sydd wedi cael ei fabwysiadu mewn nifer o wledydd gwahanol sydd yn delio wrth gwrs efo bob math o ieithoedd gwahanol a para o ieithoedd hefyd sefyllfaoedd tair ieithog. Felly mae o'n dull poblogaidd ofnadwy a'r rheswm am hynny wrth gwrs ydy achos na dyna ydy'r ffordd gorau o sicrhau bod unigolyn sy'n dod yn newydd i'r iaith darged honno bod nhw yn gallu cyrraedd lefel rhugylder mewn ffordd. Dyna di'r siawns gorau sydd gan blentyn o fod yn rhugl yn yr iaith honno. Sending your child to a cylchmeithrin as early as possible is the best thing that you can do for your child, because it means that your child will have that early exposure to language and that they can start developing from a very early age. Having that exposure time does support their development with the language, and it also leads to better confidence in using the language in the long run. Your child can start believing that they are a Welsh speaker from a very early age if they're exposed to the language early on. Da ni'n gweld hefyd bod na fanteision cynhenid wedyn I gaffael iaith yn y fod naturiol yma, achos maen nhw'n magu sgiliau megis sgiliau creadigol a datrys problem, a lot o bethau mewn ffordd niwrolegol sydd o fantais mawr iddyn nhw, achos bod nhw wedi medru caffael y 2 iaith yma ochr yn ochr, maen nhw'n gallu gwneud y cysylltiadau yna. Ac wrth gwrs wrth feddwl am y cwricwlwm I Gymru ac wrth weld ieithoedd yn dod wrth wraidd yn hytrach na un iaith rwan, mae o'n mynd I fedru fod yn ffordd iddyn nhw hwyluso gallu caffael eto mwy o ieithoedd a cael banc gobeithio o ieithoedd fel maen nhw yn tyfu ac yn dod yn ddinasyddion sydd yn gallu dysgu ar draws y cwricwlwm.
Dwi rioed wedi dod ar draws neb yn yr holl flynyddoedd dwi wedi bod wrthi sy'n y difar bod nhw wedi cael y Gymraeg. Ond wedi cwrdd â gymaint o bobl allwn ni lenwi neuadda o bobl sydd yn y difar na chaethon nhw ddim y cyfle. A I rhieni di-Gymraeg, my message to you is give it a go. You're gifting your child something you will never have a chance to gift again.